Açan unudêrsın, ani Allah var, unudêrsın, ki zaman da var, ki nesoysa da olacek, nesoysa da vardı. Sän unudêrsın da yok nicä öteyä dooru yaşasın. Da. Sän dolaşêrsın haos içindä. Te nicä insan disţiplinasız. Şindi gençlerin bu hastalıı var. Disţiplinasız dolaşêrlar kendi içindä. Te ölä Allahsız, gökteki Bobasız, Yaradıcısız biz unudêrız, kimiz biz, biz kaybederiz te o baalantıyı Bobaylan, Yaradıcıylan da yok olêrız. Da. Da o için te bu, te neçin biz bizim podkastta hem kultura için, dil için lafederiz, hem dä inan için, Allah için, Evangeliya için. Zerä hristiannıkta var ölä kuvet, taa çok kuvet, ne kadar dildä, hem patriotizmada, halk patriotizmasında. İnanda var te o potenţial diriltmää halkı can tarafından da, kultura tarafından da.